Morning hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorindog. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. I'm walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder. Yes, yo. Hello. Hi. Good morning. Hello, how are you? I'm fine to be with you. Good morning, Pilipinas. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa inman na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa indong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Good morning po sa mga may birthday ngunyan. Happy birthday. Pwede po ka po magpaabot kan sa indong birthday greeting sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Good morning po mga tugang sa mga teachers natin dyan. Ang sa tuya, tabing mga teachers na naghanda ngunyanin pamahon. Pagkaaga-aga si Mampa, si Sir Paso nagluluto. Sa mga aki naman, pwede. Sige na ngayon, okay lang ngayon. Kami ngayang mga teachers na nag-aarog ka iyan, may tama ba ang term? May versatility, tama ba? Mas kuanan may flexibility. Yeah. Good morning mga teachers. Sa pribado asin mga pampublikong eskwelahan. Good morning po sa Indogabot. Good morning sa tuyang mga padaba ng mga seniors, mga senior citizens. Good morning. Ang sa tuya tabing mga kasambahay. Ang sa tuya tabing mga trabahantes tabi sa pribado asin sa gobyerno. Welcome sa programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning tabi sa Gabos. Kasabay niya to mga tugang si Chief Ramiro Tanay sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pag-aaga. Siring man kasarabay niya po dyan mga tugang sinda sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Karen Ala, Al Armario, Joshua Bino. Kasabay dyan si Jomar Bien. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Siring man mga tugang sa Manibela, Boy Mata. Good morning! Smile! God is good all the time. Kumusta po sa tuyang mga birthday nyo niyan? May mga birthday. Uy, kumusta ang kong kasabanggi? Kumusta tabi Chief Ramiro su Love Moon? Ay, Love Moon. Ano ito? Blood Moon. Kumusta? Nailing mo? Ako deko nailing pero sabi sa kuya, ngayab, nag-uldot na ang bulan. Kumusta so blood mo? Nahiling nindo? Matangaw naman kaya? Matangaw naman kaya so lunar eclipse. Eclipse bagada ito ang ginarabit na term sa iba kan iba ha. Lunar eclipse, love moon, blood moon ha. Nagpulahon man ang gad sukwan adi. Nagpula man ang gad mga tugang sukwan ha.
Nagpula mananggad, nailing ko mananggad, pumindula so bulan sa mga pictures. Oh, anyway, ngunya sa kasubanggi yan, buda tabi, ngunya naman na, duwang sunudan, adi. Tod, puta daw yan sa pag-asa. Duwang sunudan tabi, mga tugang yan. Diyan na banggi, buda kasubanggi. Good morning kay amigong Jonas Rosal, maray na agad tabi, amigo. Sa tuya, tabi na mga listeners ngunyan, sa bilog na mundo, sa amin sa bilog na probinsya Canalbay, diyan tabi sa 1st District, 3rd District, asin 2nd Distrito Canalbay. Good morning, Ismail. God is good all the time. Alright, sige. Para muntan mga buhay na manong report, hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Baretang bareta sa morning hearing. DCGP, Baretang Bareta. Baretang bareta ngunya na pagkaaga kasabay si Paring Al Armario. Good morning, Paring Al. Bako maray an morning tabi padi. Nata. An mga taga Maslog Oh. sarong residente midigdi an gadan Oh. so hapon Oh. sa aksidente na nangyari naman digdi sa may area kan sitio Makaradat Oh. going to Malangka ining maiwas digding Pinampo Oh. nagbanggaan ang duwang motorsiklo. Ay nako. Gadan an amigo taman amigo ko man ini personal Oh. si Julius Armenia Oh. permita man ining ka-jamming sa mga kaugmahan pamundo na nagadan kaso hapon dahil sa fatal na tama niya sa payo. Grabe. Oo, kan nagkabanggaan ang sa Roma na motorsiklo. Oo. Dahil ko pa nako-confirm kung sukabanggaan, pero sabi taga digdiman sa Moya na may sitio Makaradat. Pero logadan man sana ito. Oo. Na minsan talaga si barkada tang Julius. Kaya mamundo man ko yan ang pamilya, siyempre. Sa pangyayari kaso hapon, pati maski kami personal, talagang amigo mi man ini. Oo. Lalaking ini. Pagkadaon ini ni Congressman Pido. Oo. Nagbisita digdi si Congressman Pido. Ini sa piga-anak-anak niya. Pero magkaklase ini o ka-brad yata. Si Julius. Pag gano'n digdi si Congressman Pido, pirmining nagsasabat na si barkada tang ini. Pero ayun yan, pade amundo ang pangyayari kaso hapon rapid ang restoryahan digdi talagang makahirap so naging kamugtakan karena aksidente siya kaso hapon. Ano nangyari? Ang duda haling ligas piyata ini si Julius tapos may nakasabatan digdi sa buwilo kaya na tinampoy ni actually nagkakapirana na Ari na yan pa rin partikan tinampong yan, sitio Makaradat. Ari na party yan. Pag, di ko, kung pataisan ka baga, mawala, di ba? Mawala? May Camellia baga? Camellia Homes? Diyan balda yan dyan. May wason baga tinampo dyan, balda sa sitio Malangka, sa may likod, sa may... Balda yan. May hearing naman sa may Camellia, may digdigan sa Malangka. Kaya buwilong tinampo yan, dahil ka mag-una na nakaiwasan ka tinampo, may ma-aksidente pa. Talaga? Oo. Sabi, matindi. Nastoryahan mo, hindi talagang fatal sa nangyari. Grabe, nagkabanggaan duwang motor. Ano daw nangyari? Ano? Oo. Ako nangalas kung nata pa din na ang duwang motor, nagkakabanggaan na parehong sadit sa tinampo. Yung Pero may mga circumstances kayo talaga na dahil naiwasan nagbanggaan ng motor. hindi talaga. Dahil kagaya nag-uuna na nagkasabatan ka. Kaya iwasan ang tinampo. Banggaan baga mo. Pangyari, ano? Iba, sa totoo lang, medyo mapaisip ka baga. Iyo. May wason, alis ngayon na sa motor, nag-overtake sa auto, kasabatan sa motor sa ibang linya, pwede. Taram ko. Pero taram ko nangyari, paano nagkakabanggaan ang motor na may nagagadan? Yun na nga. Ay, nako. Kaya na. Okay. Critical na area na yan. Tao ni nga ng Suprimohon kumana. Aksidente naman yan. Area na yan. Kaya mas din tayo talagang ingat-ingat kita. Luhay-luhay sa naan. Madalagan. Kaya yun tabi pa din. Mamundo ang istorya tangon yan. Tarungan ng residente medimdi. Barkada ta personal. Iyo. Binawian. Kailangan ka ni?
edad. Oo. Siguro, like ko, basta ang garang klase umini kong pido, aki pa. Ayun. Oo, Pangyayari aki sa pa. mga Pero oras. meaning, kajaming-jaming ko man sa karugmahan. Pareho kaya ang hilig ni kami. Ano ba yan? Okay. Anyway, condolence na lang tabi sa pamilya. Pamundo tabi ang maslog mo niya. Okay. Okay pa din. Ang tabi ang bukaras ka na informasyon digdi sa Southern Park and Legazpi. Mario, thank you. Salamat pa rin sa Baretang Bareta. Ngunya na pagkaagad yan po sa Maslog. DCTV, Ano ba yan? Baretang Bareta. Kansarong Aldaw. Anong Aldaw ito? Kansarong Aldaw. Pasiring ako dyan sa First District, Canalbay. Drive a man insane. Kanso, anong Aldaw ito? Basta Kansarong Aldaw, Sabadong hapon, bako banggi. Man, Chief Ramir, hilingon mo naman ako ang kimaraot na naman. Sabadong hapon, pero mga burubanggi na. burubanggi. Sabadong hapon, pero burubanggi na. Digdi sa may, ano nga nang eskwelahan ini sa may Barangay San Fernando gayud ini. Yan eskwelahan diyan sa may diyan sa may eskwelahan. Barangay San Fernando. Di maluya lang sudalagan ko. Tagari nag-uuran o gari mauran gari nag-uuran-uran. Pag-abot mi sa inuta, pag-abot ko sa inutan, mga tugang igwa ki patrol car kan Santo Domingo Police, ha? May patrol car sa Santo Domingo Police, nagbi-blink. Nailing ko nang ganag baba nga na ko sa kuyang service ta. Nailing ko nang ganso saro mga tugang namut na nasa motor nasa pasiring ka baga sa tabako adi. So nasa left lane niya, so lalaki higda man sa tinampo pero nakabuhat. Nakatuko siya sa tinampo. So sarong kasabata ng motorsiklo, mga tugang plastado so lalaki. Dismayado. Dismayado, mantang pigahalat kan mga pulis sa ambulansya na pwedeng mag-rescue duman. Ang alas ako nga ako, sir, ano po ang nangyari? Nagbanggaan ngaya sa duwang motor. At ano daw nga ako, nagbanggaan na yan na duwang motor. Adi, i-investigar mi pangyapo ko ang nangyari ta. O yan bagang tinampon na sa... Basta, dahil ko lang maexakto aran diyan sa may San Fernando, may eskwelahan dyan, sa may San Fernando. Basta so sarong motor yaon sa kung patabako ka yaon sa left lane. So sarong motor one sa right lane. Ang distansya kan duwa siguro mga nasa 50 perang maluya kay kung magsukol Ang distansya kan duwa siguro mga nasa mga 30 meters kan distansya kan duwa. Para sa kuan kan motor, para sa mga tugang iba-ibang parte kan motor at aplastado sa tinampo so saro. Sabi ko duman sa ano nga ko nangyari, nagbanggaan nga po diyan sa taho kan tinampo. Day kumasabutan kung napano ito. Kaya inda kon kumusa so lalaki na nakaplas basta nakahigda siya sa tinampo day nagihiro tagari baka dismayado o nakikigong pinag-aagapan tabi kan mga pulis kan Santo Domingo. Salamat tabi Santo Domingo PNP. Sa makaskason sindang naka-responde ka so ano yan kan Sabado. Siguro mga between 5 and 6 gayud ito. Mga between 5 and 6 gayud ito na oras na ito. Yan po ang kanini. Yan po so sitwasyon diyan. Bata ka, paano kan dakol lang sino sa motor, dakol na kaya kan may motor. Pero napangalas ako ta imagine pareho bata susaro gari may suunod. Anyway, baka to doon sa mga detalye kan yaon diyan sa Santo Domingo PNP. Napangalas ako O yan sa Maslog, nagbanggaan man suduan sa Rogadan. Ano ba yan? O ingat-ingat po
Ingat-ingat kita mga tugang na mga motorista tabi sa nagabayay po sa tuya na palibot ha. Lalo na po ang mga tinampubaga mahiwaso na kaya makaskas. Luway-luway lang. Makakaabot man ka mo kayan ha. Okay. Kailang masyadong magpapara-karaskas ta. Makakaabot man tabi ka mo kayan. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. 19 makalipas ang alas 5 nin morning. Aramon tadaw ang mga dagdag na bareta. Kasabay si Karen Ala. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Hello Karen, good morning. Kamin. Morning, VP. Sa Huwebes Petsa 11 kay bulan, mapuuna ang budget hearing kan gabos na mga opisina kan gobyerno provincial kan Albay para iyang sa taon 2016. Sa entrevista kan DCGB News kay Provincial Budget Officer Attorney Maria Yoradil Adrales, sinabing duwang aldaw gigibuon ang bakulang aktibidad na sa Kapitolyo, puon petsa 11, sagpud petsa 12, kung sa ingabos na mga department heads kan Kapitolyo Provincial, saro-saro, mapresentar asin mapropesto ng mga milyones pesos na pondo para sa saindang opisina, asin sa mga sasakubo nitang programa o proyekto para sa probinsya ng Albay. Magiging presente sa duwang aldaw na budget hearing na ini ang bilog na sanggunian panlalawigan ng Albay sa pamamayutan Committee on Budget and Appropriations and Pulong Local Finance Committee, Provincial Treasurer, Accountant, asin Budget Office, asin ang halos mga nasa 30 labing mga opisina na sinabing pagbabara na sa duwang aldaw na aktibidad na ini, kaiba naman ang siyam na mga ospital na pagsadiri kan gobyerno provincial kan Albay. Sa pagkakataon na iyan, digdi maaraman kung tiraan pondong maaprubaran asin itatao sa mga darakulang sektor, partikularmente sa lado kan salud, social services, agrikultura, asin infrastruktura, pati naman sa iba pang mga saradayot na sektor. Yan, BPHandian Report, Karen Ala, DCGB News. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Thank you Karen sa mga bareta. Ngunyan na pagkaaga, hali po dyan sa luwas. Oras natin 20, mga tugang makalipas ang alas 5 nin morning. Pudan ta do sa pag-asang ngunyan na, mapuda kita Chief Ramiro sa pag-asang ngunyan. Kung dahil man kimarawat ng panahon na no, yalan gayod. Adi, ano sa iling mo? Totoo na lang? Totoo na? Totoo, pagkatapos na kan, isa lugar ta. Isa lugar ta tabi. Dito na muna tayo sa mga birthday greetings in the morning. Happy birthday. Yung mga may birthday ngunyan, happy birthday po. Good morning, Henry M. Pag-greet po, happy birthday to my mama, Lauring. Happy birthday ngunyan. Hali kay Lizelle. Happy birthday, good morning da tabi sa mga taga-Sagpun Daraga Albay. Uy, may invitation ba si Ramir si Kuya Nems? Di ba ngunyan na fiesta, happy fiesta po. Mga tugang sa mga taga-Banwang Daraga. Yan na. Happy fiesta po sa Indo. Kumusta po nga mga boss? Mga taga-Daraga, good morning tabi. So mga taga dyan tabi sa San Roque, Legazpi. Kumusta po kamo dyan? Tabi ang sa tuya ng mga birthday celebrants natin. I mean, happy fiesta po sa mga taga Banwang Daraga. Yan. Kasi bago nadangog ko duman sa nadangog ko tabi duman sa That your birthday has come ano ini sa like this. alam ko na, nadangog ko duman sa sino nadangog ito? But memories remain. That will Basta minds of maliling Your group. Salbatata. Malilingawon talaga ako ano yan. Malilingawon talaga ako, Chief Ramir. Ako nga ni, ang problema ko kada kulang pagkakataon nalingaw ko na may agumpalan ako. Garo na kulang Happy birthday, happy birthday. Ako na basta leko arami. Basta ano yan dakol na pagkakataon na nalingawan ko pala ay tapos naisip ay may agumpalan ako pag una ko soltero ako. May agumpalan. Salbatala.
Kon talaga, paminsan gari, mapapalingaw kay. O di Tabi, happy birthday na lang. Ito. Good morning Tabi Henry M. Happy birthday po sa mga, happy birthday po kay Kuya Jason. Hali po digdi sa Kuya Jason, hali po digdi sa Matagbak, Tabaco City. Yan ha. Good morning Tabi sa mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB FM. Sa tuya ini, maray na aga Tabi sa tuya na mga birthday celebrants. Alright? Wala na. Dahil na may birthday. Ubus na kayo do. Nako na, tabaka igwapa digdi. Good morning kay amigong Tabi kay amigong Jerel Aranya. Yan. Good morning da sa mga Macedonian Heriters. Ha? Good morning Tabi. Happy birthday sa uni ko iho kong si Adrian Bailon. Oy, birthday ngon yan ni Adrian Bailon. An aki kan sa kuyang amigong Jerry Bailon. Good morning Tabi Mami Nors. Birthday pala ngon yan Mami Nors kan sa imong makuapo ha. Good morning Tabi Adrian Bailon. Happy birthday iho. Hali sa imong papa Jerry and kay mama mo. Ha. Ali kay Mami Nors. Mami Nors, good morning. Good morning, Bossing Leonito Gaviria. Maray na aga. Sabi ni Pading Ray, huwag mong isama ang aking kaluluwa sa mga makasalanan. Ni ang aking buhay sa mga mamamatay tao. Nang mga kamay ay puno ng pagkakasala at ang mga kanang kamay ng mga suhol. Salmo 25:9 Gs. A blessed Monday everyone. Happy birthday Mama Mary. Salamat Tabi padi kong amigo. Ay unip palan si pading Ray pinadarang rawit Dawit sa pamamahala ng Diyos. O sige, tod tapasadahan tayo ni ha. Good morning Tabi pading Ray. I love you padi. Siring man ngaya padi. I hope Happy birthday Mama Mary. days Ngunit kasi bago ba nadangog ko duman sa umagang kay gano yon? memories remain. Bagong umaga kay sister, namon yan ngaya is the birth of Mary. Yan, ha? Happy birthday kay Mama Mary. Yan. Yan, speaking talam ko, napalingaw akong bigla eh. And Happy birthday to our dear Mama Mary, sabi ni Noel Manalo. Happy birthday, good morning ka Noel. Good morning, oy si Mading Sylvia Mendez Arboleda. Matana. Pakigreet po sa apo ko si Chin Ira Maroshima. Happy birthday. Also happy birthday to Esteban Astano. Thank you padi. Good morning Mading Sylvia. Kumusta ka naman dito? Kahit ka nahiling na pangultimo. Aloy nagtangli nagkailingan na. Kumusta na si Deya? Mading Deya. Kumusta na si Mading Deya Tabi? Happy birthday, Chin Ira Maroshima. Happy birthday. Kumusta na si Mading Deya? Day ko na nailinga. Gari si Mading Deya, mga arog naman sa tuya, Mading Silvia na mga may edad na, di. Gari, adi. Gari arog naman sa tuya, Madi. Nandadamay ka na naman ngayon dyan, nasarawayon ka. Kumusta na sa tuyan? Nandadamay ka ngayon, madidi ka nga ngayon, pwede magpaparaman naman. Okay, sige. Alright, sige po, happy birthday na lang. Good morning kay Dr. Glenn Isip. Wow, nasa batang ko si Dr. Glenn kasuhapon sa Sarong Food Court, tangan niya ko, malakaw-lakaw daw kita, sabi ko kay Mrs. Tangan niya ko, gari na may mista ka Pagpara-drama nga ya, arte mo nga yan. Grabe nga drama mo nga yan, oy. Nasabit minanggad ni Mrs. So, ex-girlfriend ko baga? Nasabat nasabat ko nanggad, kaya ba ko sa ex-girlfriend ko kaso sarong aldaw. Kaso hapon sa food court, nasabat ko si Dr. Glenn. Boda si Ba. Ang apod niya kaya na pwede natun kayo dyan na ang apod may ba kay Dr. Glenn. So magagum, lakaw-lakaw man suduwa. May sinabi sa ko si Dr. Glenn, dahil kami para sugpunan, baka ba may abutang kang uron ming do. Good morning, amigo. Dr. Glenn Isip, ikanan tunay, amigo. Good morning, Tabi.
Madangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Nagbabawas ka sa nangayakang kaduratan mo. Tama iyan. Sabi ni Noel naman. Paminsan, Miga, wag taga dinurat lamang ta. Sabi nga ni, all works. No, ano ito? Anong term kaan? All works and no play. Tama ba? All works and no play makes Henry M. a dull boy. Tama ito. Baka lingaw ko na so. Tama. Oy mga teachers, good morning mga teachers. Good morning tabi madaba tang mga teachers. Bako nasa kon yan, mga nasa libro bagang kampanon, di ba? Good morning po sa indo, mga teachers natin. Mga padaba tang mga teachers sa public school as in sa private school. Yan. Good morning mga madam, mga sirs. Duwang kita kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Ano ang bareta dyan? Ramon Tadaw sa First District. Baretang bareta. Kamin, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga barantabay. Naka-recover ang mga autoridad nin mga armas, mga bala, pasabog sa sarong barangay sa Banuaan kan Malinaw na pinagtutuburan na gamit kan mga miyembros kan Communist Terrorist Group o CTG o itong mga kalaban kan gobyerno. Ini ang impormasyon na nakuha kan DZGB News matapos na makareceive nin impormasyon man gikan sa sarong agent o asset ang mga autoridad na igwang nakalubong ng mga armas ang CTG sa sarong tagong lugar sa Barangay Ugob, kan Malinaw Albay. Kanakalis na Sabado, naglansan ng operasyon ng mga autoridad duman sa Barangay Ugob. Pinagsarong persona ni BP Henry kang pulis sa kamilitar. Ang operasyon pinanginutan kan PNP Special Action Force 93rd Special Action Company. Serarom inikang pamayon ni Police Captain Renzo Troy Tirado. Kasarabay man dyan itong siyempre sa Malinaw PNP saka sa mga miyembros kan Philippine Army sa sa manlalain na kumpanya asin mga branches kay ni. Duman sa ginibon nindang responde duman sa pag-aksyon duman sa tip kan sa indang agent o asset ang apuninda kay ni na nadumaninda ining lugar sa Barangay Ugob nasa isolated na lugar ni BP Henry. Itinuro sa lugar kinalot duman sa kalot nakuha ang sarong disabog na serial number, may kasabay na 5 bala, may 2 improvised explosive device, IED, sa mga Bombay ni, so pampasabog. Then, may sarong rifle grenade launcher, may 31 bala kan 7.66 o 62 mm, 2 magazine kan 5.56 rifle, asin iba pang mga kagamitan kang mga kalaban kang gobyerno, arog kan mga bandera, saka igwa pa ang mga garulaogan, mga bag, garulaogan kan mga gamit. Sa interview kan DCGB News, kasudma, sinabi ni Albay Police Provincial Director, Police Colonel Noel Nunez, na ang nasabing mga armas iyong pigagamit kan CTG na nakabase digdi sa Banuan kan Malinaw asin sa mga pagtaraning na mga barangay kay ni o lugar. Pigagamit na ini sa operasyon ninda sin ang lugar sigon digdi kay PD Nunez iyoan pig nagsiserving taguan kan mga gamit dumangon na pigsasaray ang mga armas habang o ang pagkatapos kansa ng mga operasyon asin habang nagpaplano pa kan mga masunod na mga operasyon. So karo tambakan nin taguan kunin anpud kaan so gari nga garrison adi aro kaan. Pero sila ron kandaga ilubong ninda. Ilubong ninda. Sangunyan ang mga armas na sa poder kan
ta PNP Special Action Force para sa mga dokumentasyon na aramon ko ng mga ini nagamit sa mga enot na operasyon na kinaimbweltuhan kang mga rebelde o ining mga kalaban kan gobyerno. Na-discover ko saan nga harali ang mga badil. Di-discover mo pa lang. Investigaran pa lang ano. Pero siguradong sa CTG, tasuasit ninda. Oo. Dating miyembro. O diyan mga yapig lubong. Ayo. Yan. Sinugad baga, ang mga badil baga na nga sen hara kung saan nakuha, nakumpiskar nga dahilan sa arog kayo ni nakuha ninda, arog kayan. Roger, aaramon nila kung halimbawa itong badil nga ito, naagaw kan mga rebelde sa mga autoridad sa sarong mga operasyon. Sa sarong barang. So, o kaya man, pwedeng ilingon ang ibalistik ito kaso ano ba ito disabog dahil ito mababalistik masyado na wala man na wala man yan na islag na pwedeng ibalistik so aaramon kung may mga records ini na halimbawa may mga nakakakurwa kaya mga BP Henry ang mga autoridad na mga badil hali sa mga rebelde na paggilingakan serial number sa diri pa lang kang gobyerno. So yan ang mga gustong aramon and sundungon niya dahil pang resulta ang pinag-ibong dokumentasyon kang naunambita ng mga armas. Yan BP Henry mga informasyon. Go ahead. Kung may kontak ka sa Santo Domingo PNP, kung ano ito, follow up itong kuwang, kung may pwede mong maapudan. May aksidente dyan kan Sabadong Banggi, hapon, sabay San Fernando, banggaan kinuwang motor sa plastado sa tinampo. Abay sana ta, kontak ka daw. Si Police Major Roderick Bino. Plastado so kan de ko aram ko dismayado, anong nangyari ka ito? Duwang motor, grabe so, banggaan kan duwa. Araw ko ta BB Henry. Mabuot ito pagkapudan ta Bino baga. Basta mga Bino, mabuot man yan. Actually, tama ka dyan. Okay. Bagayo Joshua. Okay, sige. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Yan po ang Baretang Bareta. Yan sa Malinaw, Albay. DCGB, Baretang Bareta. Baretang pinag-ururunan, ngunyan pong agarig di po dyan sa Malinaw, Albay, susog sa naging trabaho kan mga kapulisan. Nag-chat palan si Ate Epi, Daep, si Manay Epi, nag-chat palan, happy birthday nga kay Adrian Bailon. Yan. Good morning! Sabi ni Emelina Ludana, happy birthday Mama Mary, happy fiesta, Banwang Daraga. Tod ta. Mapasiring kami kay Kuya Nem. May imbitasyon si Kuya Nems. Kasapon pa? Ano, alas 5 pa? Ano? Ayun na, sige na. Say ko na sa muna. Dabang kita kay News Director Marty La Cruz. Saramon tadaw ang latest na mga headline. Ngunyan pong aldaw sa Lado National. Baretang Bareta sa Lado National. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning pa rin. Maara nung latest dyan. Go ahead, pare. Chipramer, yan. Okay na, go. Good morning, VP. Good morning sa mga tamatapay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos, nakauro ng mga Pilipino community duman sa Cambodia. Catholic Bishops Conference of the Philippines, kinundinaran korupsyon sa flood control projects. Nangapuda na iuli ang pondong hinabas. Ibalik. Presidente Bongbong Marcos na siyak sa lantada na korupsyon. Grab, sabi na palo ang presidente. Oo, nagkilit sa luwa. Napalo Mga lagdang ni DPW Secretary Vince Dizon, biglalauman na marisulta sa tunay na reforma asin matapos sa korupsyon ng DPWH. Grabe, no? Primerong aldaw kan bar exams, matariyong pong ginibo sa 14 testing center sa nasyon. Sa Bicol duman sa University of Nueva Cáceres. Mantang sobre 11,000 na mga bar takers na nairistro sa 2025 bar exams. Sa first day, out of the 13,000 plus na nagrehistro para matugutan na mag-exam. Mantang sobra 200 man na senior citizens ang tuminabak sa day 1 kan 2024 bar exams sigon sa Korte Suprema. May duwa pa na haldaw
na exam para dito sa bar. Tulong aldaw pala niyan, ano? Oo. Oo. Sunod Okay. sa pitsa 10, tapos sa pitsa 14. Mhm. Alright, understand to, Department of Agriculture, kumpiyansa na mababa pa ang presyo ng bagas sa mga sunod na taon. Mm. Pantang Presidente Marcos ay nagbabasol na naging presidente. Mm. Foreign investors pwede nang mag-arkila ng daga sa Pilipinas sa 99 taon. Aha. Matapos inimpirmahan kang presidente, at Yan. tarong lay, may kinaraman digdi. Mhm. Siyam na iba pang contractors, nagtao man ng donasyon sa nagkapirang kandidato kan 2022 elections, sigod sa Commission on Elections. Aha. Alright, so far, yung BP, mantang padagos ang pagbaha, kan mga pag-umaw, kay Alex Ayala, Iyo. sa pagiging kampiyon duman sa Ano? Guadalajara. Congratulations si Primerong title na yan sa WTA. Iyo, adi. Alright? The best. Mhm. Okay, so yung BP, ang mga address mo na pagkaaga, ato yung Campiwest Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul y Marisa Calio, dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo POS yan, 24/7 connected kung mumasid ang load. Happy birthday pala kay Sir Jeremy Cruz. Yan, padi. Happy birthday. Happy birthday. Saka Dr. si Jeremy Cruz. Ha? Saka si Dr. Fatima Buen. Dr. Fatima, Tabaco ini, di ba? Tabaco City. Tabaco eh. Fatima Buen. Alright, on that. Schools Division Superintendent kan Tabaco. Apa. Iyan. Aha. Okay, abiti. Mga address sa ating pagpati from Newsweek ni po si Martina. Good morning. Good morning, Dr. Fatima Buen. Para antabay tayo ni si ma'am. Nagantabay ini sa tuya na programa. Dahil ko aram ko nakamonitor mo niya. Pero nagdadangog ini sa tuyang programa. Dr. Fatima Buen. Madam, happy birthday po. Asaka kay Pading Jeremy Cruz. Principal kan Legazpi City High School. Yan. Pading Jeremy, happy birthday. May text man sa kudigdi si Dr. Raul Bendian. Ang greetings tabi hali kay Dr. Raul Bendian. Happy birthday. Pading Jeremy. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Sige daw, aramon ta daw mga tugang ang latest na report kan Pag-asa. Kumusta kaya su blood moon kaso ko na di? Kumusta kaya su blood moon kaso banggi? Dahil ko sa mga picture, mapulahon man ang gada. Duwang aldaw da ini. Duwang aldaw. Aramon ta daw kung ano ang latest kaya na kamugtakan dyan sa Pag-asa. Iyan. Pag-asa, good morning. Good morning po, madam. Hello po. Good morning. Good morning po. How are you today? Ay, may nagsabi, 6:30 daw siya pag-apod. Oh, yun pala ano? Maraysan na ta na naatag akong mag-duty. Iyong mananggad, ano? Opo. May nagsabi pala? May nag-promise ako. Kaya 6:30? sige, Monday ngayon, 6:30 na, 6:30 ako pag-apod. De bale, uliton, dyan mga 6:30, maapod giraray ito. Dublihon ta ang Dublihon ta ang forecast. Pwede man kayo na live giraray. Adi, pwede man na live giraray mamaya. Pwede. Uy, kups. Bata na, nasingil pa lang kita naga. Uy, kumusta ano ito? Love moon? Ano yun? Love moon ba yun? Blood moon. Blood moon. Kumusta sa blood moon kasabanggi? Ay, naghiling man kami gilayon. Kaya nag-diretso naman akong duty na. Berang oras sa duration kang natangapod kang iba, lunar eclipse. Tama ba? Opo. Lunar eclipse. Lunar eclipse man po talaga yun. Pero effect niya kaya, mas inapod na blood moon. I see. Yung discoloration kaya na apod ng blood moon. Iyo. Pero lunar eclipse man Lunar eclipse pala yun. Di, bako hanggang dyan na banggi, igwa pa? Ay, wala na. September 7 and 8 baga ito? Opo, balik nagpuon kaya ito 11:27, so mailing ng medyo
itom, sumon. Oo. Tapos, so, September 8, ta syempre, in between nung 11:27, Kasubanggi, Oo. sagkod, sometime around 4 a.m. So, talagang September 8 pala. September 8 na early morning. Sumamayang gabi, dahil na banggi, mayo, dahil na, wala dahil na dyan na banggi. Ano? Ay, wala na. Sayang. Pag-una ko'y gwapa. Wala na. So, pinaka-peak niya, bilog na moon, ay pula. Oo. Mga alas 2. Alas 2 ang 12 maaga. a.m. Ay, kay Opo. iyo. Okay. Ano rin naman mangyayari ni? Usually po yan every 2 to 3 years. Halatuntang mga 2 to 3 years naman. Nag-iikot ang mundo, ano? Opo. Oh. O di. Pwede ka na po mag-forecast mo niyan? Ay, pwede na. Pwede na po. O, sige po. Order ka na, Tabi. Go ahead. Opo, para po sa tuyang nagiging kamugtakan ng panahon, ngunyang petsa 8 ng Setyembre, araw ng Lunes. Asahan niya to na makamati kita dito sa Bicol region ng bahagyang mapanganuron, sagkod sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulong pag-uuran o pagkikilat at pagdaguldol. Bali sa ngunyan ay nasa monsoon break tayo, kumbaga expected natin ang maaliwalas na panahon dahil ang prevailing weather system na to ngunyan ay itong ang easterlies o ang maarinsangang paros na sa sirangang dagat Pasipiko. Yun nga, as I mentioned, ito ay dahil tayo ay kasalukuyang nasa monsoon break. Kaya asahan natin na generally fair weather ang mararanasan sa buong Bicol region. Ang agwat ng temperatura ngunyang aldaw tigatayang maabot ng 26 to 31 degrees Celsius, particular sa probinsya ng Albay. Sa ngunyan, wala naman tayong tigabantayan na LPA or bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility. Although, tinatrack pa rin natin itong yung tinawag nating si Lani na bagyo. Pero ito ay parayo na. Tiga-track lang natin dahil nasa boundary pa natin pero hindi naman ito magka-epekto sa ating bansa. Bale, yun po ang ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Dahil palang kita ngunyan KLPA na pigbabantayan kamo sa Pag-asa, de? Wala naman po. Wala. Ako may pigantabayanan akong LPA. Hilingon ta kung mamuo. Ito na Mamuo kaya yung LPing binabantayan ko sa tingin mo? Sa ngunyan, hindi pa natin masabi dahil pero yun nga, hindi man natin na naalis ang posibilidad. May tsansa? Oo. Okay. Sige, Tabi. Salamat po. Ingat. Sige po. Bye-bye. Kapunta ka, Chief Ramer, kaeding palusot ko Chief Ramer yung cellphone digdi sa bintana, sa salmi. Awin ka. Ayun nga na ang problema ko baya, pabinsan, nalipapanlingaw ako na. Ayun na. Mga sarawayon ka mo. Mga sarawayon, mga paratabay. Kung bigataram nindo na, bata mabasa akong rawit-dawit daw. Alam mo na, paripod ng kumano si Joshua. Inuman ko daw kitubig, madali lang. May naman akong tubig. Alam ko na, may naman akong tubig una, madali lang ta. Dit lang. Like na tayo naman tagi-tubig na. Nagsagrat sa arunan ko eh. Di ko aram kung nata tagari. Kung nga ako sinipon.
Ay, Chip Ramer, yaon sa paningita. Yaon na si Ate Shara. An forecast mo tabi, Chip Ramer. May mamumuo kayang ganda ng panahon. Pagkatapos lang ni Joshua sa paningit, magpag-standby. Joshua Bino, good morning, pasok. Come in, Joshua. Hello, Bibi. Morning. Good morning sa mga tarantabay. Good morning kay Balyon Clan dyan sa Porocono, San Jose. San Jose. Malilipot Albay. Malilipot Albay. Opo. Yan. Good morning, Tabi. Sa mga taga San Jose, Malilipot. Opo. Si Ate Marcia Palan. Good morning kay Ate Marcia. Good morning kay Ate Marcia. Buda kay Mama Paro dyan sa Bunga. Mga para pangadji tayo ni. Epektibong mari ang pangadji uninday. Na maerayo kita sa ano man na... Namamatian ko. Namamatian ko ang epekto. Namamatian ko. Natatawag kang self-control. Kaya nga ni. Kaya epektibo ang mga control sa buhay. Isabay niya tabi na dahil mamuo yung sinasabing love pressure area. Depende. LPA, depende. Depende pala. Depende rin. Depende. Pero di na alam tsansa. Permina. Ano? Permina. Awinda. Okay, sige, go. Yes, tayo, BP Henry, dara ka na celebration ngunyan kan kapiestahan sa Daraga Albay. In honra kay Nuestra Señora de la Porteria. Suspendido tabi, BP Henry, ang klase sa gabus na level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan. Siring man ang trabaho sa gobyerno sa gabus na nasasakupan kan Daraga Albay. Initabi, BP Henry, sa pinalawas na Executive Order number 15, Series of 2025, firmado ni Mayor Vic Terete. Kung ang klase nga na both public and private within the municipality kan Daraga Albay para makapag-partisipar ang mga estudyante sa selebrasyon kan kapistahan. Sharing man ang gabus na mga opisina de gobyerno na sakop kan Daraga Albay, suspendido man ang trabaho ngunya na aldaw Setyembre 8, 2025. Pero siyempre tabi, BP Henry, dahil kay ni sakop itong mga ahensya de gobyerno kaya opisina de gobyerno na kumbaga may essential services tabi, BP Henry. Frontline service, particular na ang public safety, disaster response, health service, sanitary, asin iba pa tabi, BP Henry, na kumbaga may critical na function, asin kinakaipuan an sa hindang serbisyo o kaya trabaho. Kuna kaya ngunya na aldaw, talagang buwelo ang mga estudyante asin mga nagatrabaho sa gobyerno dyan sa Daraga Albay, tanganin ang sinda makapag-celebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Okay. Yan, tabi, BP Henry, ang dagdag na storya with Boy sa movie. Salamat, Joshua, sa report from Daraga Albay. Baretang Bareta sa munisipyo kan Daraga. Happy Fiesta po, mga tugang Daraga Albay. Good morning po kay Dr. Jeronimo Veloso. Sir June, good morning po. Ingat tabi sa pagmamaneho. Decano kan Graduate Studies dyan sa Debbie Peña College, Memorial College sa Tabaco City. Good morning, Tabi Sir Dean. Nag-eskwela ako dyan sa Graduate Studies Tabi sa Peña sa Tabaco City. Yan. Yan o nangyayari susuraton mo. Ay, madali na po. Good morning, Tabi Sir Dean. Good morning sa mga professors, Tabi. Ang Graduate Studies dyan sa
DB Peña sa Tabaco City. Good morning mga busing. Sa Sendo Tabi ka boss. Hello? Hindi ka panabik-sabik. Ano? Hindi ka panabik-sabik. Anong panabik-sabik? Maluya sa istorya ko niya naldaw. Ano? Maluya sa istorya. Kontrolado, migo? Kaya daw ako siguro lagi mata. Kontrolado eh. Hindi ka Tagari, kaya. gari may nakakamali siya. Una ko, napiluhan ka. Ano? Napiluhan. Kontrolado, tagari. Magsurusin bagari makusog, makuha na eh, malanit. Nailing mo na ito na. Ay, paghuna ako ngayon, may nangako ngayong 6:30, maring nga, tanasimbag ko ngayong unya na aga. Kaya nga rin, napiluhan ka. Totoo na magsurusimbag. Kaya nga rin, sa mga sunod, pag tuga ka, ibuon mo. Iyo nga ni, 6:30 pa lang sa tuga ko, napaapod ako ngunya na atab. Kaya mo, mali akong kamang pala. Dapat sinabi mo, di ba pwedeng excited lang? Gusto sabihin mo, Migo, tigtatandaan pala ng mga sinabi ko. Correct. Iyo, di. Oo. If you read the lines, alam niya kung anong sinasabi mo. Pero alam niya kung anong sinasabi ko. Ano, kaya, di talaga mawaraan tsansa. Ade? Perminan, mamumuo yan. Mamumuong, siguro, ang ngarang kan maraot na panahon, Migo, tukso. Mamumuo problema. Good evening. Awinda. Sa masunod nga may mga bagay na dapat makaskaso ka mag-isip. Namalisan mo, kontrolado, namalisan mo. Kontrolado. Hindi nakakaungi pandisay. Kontrolado eh. Gari may nadadagit na eh. Dapat piluhan. Di daog na ako. Nagluyan na talaga ako. Bago sa nagluyan ako eh. Okay, sige. Bye-bye. Makantsaw ka man na saro ka man dyan na. Jimmy, nasalita mga tugang may bitbit na baretang bareta. The morning hirit. CGB, baretang bareta. Come in, Jim. Hello, Pipe, Marinaga. Marinaga. Marinaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag yatong bareta, tinampo dyan sa Bicol International Airport sa Banoan kan Daraga, inot ng tinauan nin pagpaalukar nin pondo ni 2nd District Congressman Kaloy Andes Loria dahil ang 3 lanes daayan existido sa ngunyan and igwapanin mga nagpakatindog na mga poste, street lights gayod, palaog dyan sa aeropuerto, ngunyan, bilang chairman committee on appropriations sa Kongreso, ipinaglabi niya sa Director kan Kaap na mapunduhan. Nangyari mananggad ta BBP 40 milyones pesos and subject for bidding na ini and kasunod kay ni natural implementasyon na ang dating existido nga na tinampo na medyo delikado tahayakpit kayo tapos yaon pa sa mga poste subject for bidding na inita BBP medyo magiging mahiwas-hiwas na magiging 4 lanes na iyan dyan palaog dyan sa PIA. Okay. Good. Si Congressman, 2nd District Congressman Carlos Anders Loria sa mga expertos niya pag-reparo niya digdi sa 2nd District asin siyerto na igwanan nin alokadong budget 49 million pesos. Dangugunta ang 2nd District Congressman kan 2nd Distrito kan Albay. Kasama kami, nagkaibo kami committee hearing ka na appropriation na kausap si Secretary Gomez ng DOTR.
Rosario, Director General kang Kaap. Kunyan, nag-inform ako na sa allocation ko naman na 49 million magkakaigwa na itopunay ang ginamo ko na sa problema ng mga motorista sa Bicol International Airport na alanganin po itong kinakailaw. Kaya magiging 4 lanes na ito kabos hanggang kaya inimuha tulos po ni Kong Kalinto na saro ito kang problema at kung may malis pwede duma kaya mawahap ko ng buhay kaya ito na problema. Kaya po i-assure ko ito na ito po na sinapo pa PIA January magiging apat na lane na po ito. Pero buwan budget na? Ang budget, Pimi, 49 million. So, ready na for implementation ito? Kaya for bidding na sa Kaap sa Manila. Nagkaroon na sa kuya ito Secretary General kang Kaap, si Kuya, so head ticket babae, sa po yun. Ikaw ko sa Pilido, si head kang Bicol International Airport General Manager. Siya ma-implementar po kayo? Ang ma-implementar kang Manila, kasi Kaap. Kaap. Kaya kung gusto mag-iba sa procurement, mag-bid kayo, i-advertise kayo. Kaya magayon na sa kuya Rolabanan, open bidding yan. Yun ang transparent. I want to full transparent of all the projects here in the second Albay. Okay. Yan ang mga tirada. Yan ang Congressman kan 2nd District kan probinsya nin Albay. Kaloy Isloria. Yan tabi BP. Mga dagdag na informasyon, mga preskong informasyon, nakakalap niya to kan mga nakaging mga daw oras. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Baretang bareta. Bitbit ni Jimmy. DCGB, Baretang Bareta. Baretang pinag-ururunan, ngunyan pungalaw. Paningit sa Morning Hirit. Ramon tadawan mga dagdag na kaaraman, ngunyan na pagkaaga sa Morning Hirit. Kasabay po si Misha Leron, ang mutya sa umaga. Shara, good morning, Shara. Good morning. Good morning, Sha. Hi, Sha. Good morning. Pangyari sa maabaka. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa Good puyang mga morning. paraan tabay. Aram daw nindo kung naglalatawan apple o mansana sa tubig. Sigun sa pag-aaral kan Encyclopedia Britannica, haros 25% kan volume kan mansanas an paros o duros. Kaya maski anong lubog mo kaini, aahon at aahon pa rin siya. Pero bako lang mansanas an kayang umahon, ikaman, bilay kan apple. Hindi takot lumubog dahil alam niyang makakaahon rin siya. Yan po, VP, ang May paningit hugot, sa morning hirit ko niya na aldaw nin Lunes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Talaga? Ang apple pala lataw sa tubig, ah. Lataw pala niya na rin. Okay. Okay, matry nga. Thank you, Ate Sha. Yan po mga dagdag na karaman sa Morning Hirit sa DCGB. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright. Sige, okay na ba? Okay na? Wala na tayo. Okay na? Naubos na nas. Ay! Okay na ba? Nakomplete ito segment ito. Late pa na nabasa sa kwan ni Pading. So, ano yan? So, labit-dawit niya. Anyway, later topic. Baka sa aga pa din. Basta ang tatabi sa aga. Sabi ni Dr. Glenn, sabi ni Ba, dahil siya abang permi, dahil siya nakailing bulan, kay ba pa niya, okay. Good morning, thank you, good morning tabi ba? Relax lang tabi ba? Di ka na nakailing pa kibulan, grabe, maluya na. Ang bulan baga, permi mong kampang, permi mong kampang ang bulan, dahil mo na riparo. Good morning, tabi kay Manay Alice Agimba, retired na employee kang CSWD Kandaraga. Alas 3 da siya nagmata. Nailing ko ngayas na dahil man ako nahiling na blood moon. Ay, tapos na tabi.
manialis. Buraraton lamang yan sumatakot. Tapos na po, late so bangon mo. 11, between 11 and 1 kasubago. So, blood moon. Okay? Balita po, susunod. Magalipas lang kanagkaper ang mga patalasta. 1, 2, 3, 4, rumba, sí. Ella quiere su rumba, rumba, sí. Kay ganda ng umaga, pagkasama si... Ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:05 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapangbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong fiesta sa Banwang Daraga. Erot sa lado lokal, mga tawong imbelto sa flood control projects, asin iba pang korupsyon, naghaton nin iskandalo, asin minabasto sa mga tawong pighabunan, kan sa indang kwarta, sigon sa pastoral letter ni Bishop Bong Bailon. Sa lado nasyonal, PBBM na shock sa lantadan na korupsyon. Department of Agriculture, kumpiyansang mababa ang presyo nin bagas sa masunod na taon. Sa ibang nasyon, millennial na si Carlo Acutis, saro ng santo kan simbahang katolika. Sa Business News, propwestong ibaba na ang 12% na value-added tax inumaw. Health News, kada 35 segundos, saro ang nagagadan dahilan sa pagkamundo, sigon sa mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal.
Minahato din iskandalo sa banwaan asin minabasto sa mga taong pinaghabunan kan sa indang kwarta ang mga taong imbelto sa flood control projects asin iba pang klase nin korupsyon. Sa pastoral letter kasudma na pinaluwas ni Obispo Bong Bailon asin pigbasa sa mga banal na misa sa kada parokya, ipigladawan kan obispo ang mga taong imbelto sa flood control project bilang ghost stewardship. Nagasabing may ginigibo alagad daiman in ebidensya panugang proyekto alagad daiman gibog-gibong minapayaman sa mga nagkapera alagad minaraot sa kadaklan. Sigon kay Obispo Bailon, ang ghost stewardship nagpapasaluib sa dukha sarong lugad sa linalang nin Diyos asin nagsasayuma sa tunay na pangapudan sa pagiging disipulo. Ang siring na korupsyon bako sa nang sarong krimen laban sa gobyerno. Ini sarong kasalan laban sa Diyos asin sa gabos na tawo. Ang lambang hinabon na piso kakakanon na isinayuma sa tawong nagugutom. Ang Lambang Ghost Project erokan na isinayuma sa mga tawong dainin harong. Ang lambang sa puting pagtugot sarong sentensyang kagadanan sa panahon nin bagyo. Tinawanin doon kan obispo na yaon kita sa taonin pamamahala. Naghahanda para sa selebrasyon kan ika-75 taon kan pagka-diocese asin gabos nagbabaklay kasabay kan bilog na simbahan sa kinaaban sa panahon kan jubileo nin paglaom. Ini ang mga pangapudan kan konversyon asin marhay na gibo. Ang totoong pamamahala kay puhan na tama ang anuman na ipinahayag ang pagkakasala inako asin nagbabago. Siring man ang dukha ang nagiging sentro sa lambang pagplano asin paghiro pati siring sa pag-asenso. Dagdag pa ni Obispo Bailon na ang totoong kasunod ni Kristo yun pagpasan kang krus na nin honesto. Pinipili ang kapakumbabaan bako prestihiyo asin inot ng tawo bago kan ganansya. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal na kalinya si Al Armario. Babalikan niya ang mga baretang yan. Mientras tanto, formal na notisya sa pag-reschedule o sibog kang regular na sesyon kan sangko ni ang panlalawigan kanalbay, hinagad ni kinatawan Harold Imperial sa gabos na mga miyembros. Detalye kang report kay Karen Ala. Dapat may formal na notisya asin pagkakasurunduan sanggunian panlalawigan ng Albay kung i-reschedule o sibog na sana sa ibang aldawan sa indang session regular sa oras na matamaan iniki holiday o suspension sa trabaho. Ipinahayag iyan ni 2nd District Board Member Harold Imperial matapos na tuminalikod na petsa 29 kan Agosto. Anong sanang mga miyembros ang nag-alatindir sa rescheduling ng session sa pagsabing wala nin formal na notisya, konsultasyon, asin pakipag-coordinate sa mayorya kan mga board member na idadagos pa lang sa aldaw na ito so napurmada nindang Lunes sa sesyon kung kaya susog kay Imperial dakula lugod ang nasayang na oras, resources na dapat natukaron dahil pa inadjourn na sana insigida matapos na magkapira sana ang nakaduruman sa sesyon kung kaya naging prangkas Imperial na kung nakauna na tamaan ng holiday o suspension ang Lunes na sesyon dapat automatiko sunod na aldaw ipapadagos ini base iyan sa nakapalaman sa indang IRT. Apwera ka iyan, importanteng magsurunod dapat ang gabos na mga board member sa kung ano ang pinagkasurundoan nindang IRT bilang mga listador at servidor publiko kangaming dahil oras na nasasayang sa indang mga trabaho. Karen Ala, DCGB News. Mainit mga tugang na inako asin sinabat kan Filipino community si Cambodian President Ferdinand Marcos Jr. Ini ang primerong agenda kang presidente sa iyang tulong aldaw na official state visit sa Cambodia. Napanunin kaugmahan asin ngarak-ngakan nasa pagkikipag-istoryahan kan presidente. Kasuhapo nag-abot man si sa Cambodia, si PBBM, kaibahan si Primera Dama Lisa Araneta Marcos. Sinabat siya kan opisyal kang Cambodia sa aeropuerto. Nagkapera sa mga aktibidades kan presidente. Iyon pagkakaigwanin bilateral meeting kan Cambodian Prime Minister Samdech Moha Borbor
Tafadi Honmanet para sa pagpapakusog kang relasyon kan Cambodia asin Pilipinas. Dagdag na bareta sa lado lokal kasabay si Jimmy Nasalita. Dahilan sa para kulit na ninda Mayor Gemma Anong kan ginubatan asin sangguniang bayan kan ginubatan ng DPWH may kinaraman sa para kulit na kan manungod sa tinampo sa Barangay Morera ang DPWH nagapot kunatata larampas na digdi ang proyekto manungod sa reblocking road widening pinagliliklikan ang Barangay Morera na kung hihilingon ang tinampo rogado na lubak-lubak na nin marhay pero ang proyekto Otto Antos na lampas sa Travesía na pauno susog sa alkalde sa kunatata dahil ini pinag-entiende ang subidang tinampo na nagdadarana ni na peligro sa mga motorista asin kuniguan ni nararautan digde grabe ang tambakan na mga stranded na mga pehikulo. Apisar na yauna nga niabot sa Travesía ang mga patrabaho kan road reblocking mantang sa tinampo lugod na lubak-lubak lang masyado digdi sa nasabing lugar dahil pig-entiende kan DPWH asin contractors na ipaabot ini sa DCGB News kaya ni Mayor Gemma Anong na kung po pwede may paabot ini sa regional office kan DPWH and isinagibo man kan DCGB News na may konektar ini. Nag-agian mga aldaw sa ngunyan, good news, may mga nakapark na digding heavy equipment asin mga indikasyonis na TBP na pupuna na ang road widening effort kan DPWH sa proyektong ini digdi sa Barangay Morera. And indikasyon na mapuna ang proyekto and anso namin tinagngalas ang alkalde sa kunata na sa area na kan Travesía ang patrabaho samantalang ang rogadoho ng tinampo sa Morera dahil pigdudot-dot kan DPWH asin kan kontraktor kaini. Maski sangguni ang bayan nagtumar party na tabi kay ni BP nagresolusyon na ang sarong konsyal and address kay PBBM para maisihan kan presidente ang sitwasyon kan tinampo na yaon digdi sa ginubatan kun Arenzo Rogado na iyo ang pinag-iiwasan ang pinagtatrabaho sa mga okay pang tinampo. Yan tabi BPN sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang kinordinar po kan Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang korupsyon sa flood control projects. Asin pangapudan na iuli ang pundong hinabas gikan sa mga nagbabayad nin buwis. Sa indang pastoral letter sa panginginot ni CBCP President asin Cardinal Pablo Virgilio David, may kinarma na sa anomalya sa flood control projects. Tinawanin doon kaini na ang pagmukna nin sarong independent probes sa mga budget insertions as in public works projects. Nangapudan man ini nin paninimbagan bako sana sa mga kontraktor kundi pati na sa mga legislador, mga engineers, auditor as in financier sa napartikan sarong pinag-unambitan nilang nindang multi-layered na sistema nin korupsyon. Nagapilar man si David sa mga Pilipino na lalo na sa mga jóvenes na sendang gampanan ang mas dakulang papel sa paglaban sa korupsyon asin gamiton ang digital platform para isulong ang paninimbagan sa sosyudad. Sinabi niyang importante ang papel kan mga jóvenes sa pagbuelta kan integridad sa mga pampublikong pamumuhay. Dagdag na bareta, mga tugang sa lado lokal. Dumang kita sa report ni Joshua Bino. Mamundo asin
Ini ana reparo kan DCGB News sa paglibot-libot kan mobile unit ngunya na pagkaaga. Ana sitwasyon kan parke harayo sa sitwasyon kan mga nakaaging bulan na daipanin nangyayaring aksidente. Pagsiring kay ning oras asin arog bang kining panahon na bako mauran. Reparo na dakol na ang nag-walking asin jogging sa palibot kan Piñaranda Park. Asin may nagkakapira naman na nagtuturo-tarambay sa nasabi ng area. Alagad matapos ang nangyaring aksidente kan Agosto 30, 2025 na pagrampahog ka na retractable roof kan stage ka nasabi ng parke. Kinaumagahan kan temporaryong pinagpasarado ini. Base sa napagdiresisyonan kan Provincial Government of Albay. Asin kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Albay 2nd District Engineering Office hearing man kan DPWH Regional Office 5. Ana problema posibleng medyo mahaloy-haloy. Ana pagbubukas kiraray kan parking ini. Dahil ang tasusog sa naging pahayag ni Governor Noel Rosal, hahalato na magkatarapos-tapos ang patrabaho sa nasabi ng parke. Siyempre sa hahalaton digdi, iyo ang pagpakaray kan stage asin kan bubong kaini. Sugman sa nagbubutuang impormasyon si Rahayon ini kan kontraktor kan Piñaranda Park na dainanin gasto sa parte kan gobyerno o kaya kan Provincial Government of Albay. Sa ngunyan may mga tarpaulin paskil ang DPWH 2nd District Engineering Office na nasabi ng lugar. May kinaraman nga na sa temporaryong pagsarado kan Piñaranda Park dahil sa nangyari ng insidente. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang ikinabigla po ni Presidente Bongbong Marcos ang pigasabi niyang lantada na korupsyon sa gobyerno. Sa iyang podcast kasuhapon, sinabi kang Presidente na ang gusto niya talagang maaraman kung paano kita uminabot sa siring na sitwasyon. Ikinakigkig kang Presidente. Ang sinabi ng bagay mantang nagtutubod si Marcos na daini mangyari nin overnight kung kaya bago niya talaga maaraman kung anong mananggad ang nangyari tanganing dain na mautro giraray sa pagikan makusog na mga safeguard kung kinakaipuan nin legislasyon o restructuring sa gobyerno kung kaipuhan na gibuhon kan administrasyon ang mga gigibuhon sa ngunyan iyong aramon kung paano ini nangyari si Isay ang mga imbelto asin panimbagon ang mga ini mantang ipighiras man ni PBBM na puminakol sa sobra sa 12,000 ang naresibe na report sa sumbong sa Pangulo website. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, sarong lalaki po na taga Malinaw, nadakop dahil sa pagdaranin minor de edad na babae, o pagdaranin sarong minor de edad sa sarong lodging house sa Malilipot. Jomar Bien sa detalye. Nadakop sa paaging entrapment operation kan mga otoridad ang sarong 29 anyos na soltero daing trabaho na taga-Banwaan kan Malinaw matapos na agdahon o patakotong kaini ang sarong 14 anyos na daragita na taga-syudad kan Tamaco asin agdahon na maglaog sa sarong lodging house sa Banwaan kan Malilipot. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Captain Alex Alcantara, Chief of Police kan Malilipot. Sinabi niya na kanakalis na Sabado, nagdulok sa Malilipot PNP ang biktima asin ang ina kay ni na nagsasabi na ang kachat kan sa iyang aki, iyo ang nagagdaan sa babae na maglaog sa o maghilingan sa tabako asin na malaog digdi sa lodging house sa Banwaan kan Malilipot takong dae ipopost kan lalaki ang mga obscene na mga pictures at videos kan babae sa Facebook account kan eskwelahan kan babae. Huli kay ni nagkasatulos ni trumpet operation ang Malilipot PNP sa pakikipagtawagan kan Regional Anti-Cybercrime Unit 5 sa pamingilot naman ni Police Major Larry Bremen. Sigun kay Alcantara na pag-araman ninda na nagkapirang beses na pala na pinaggibuhan nin arog kay ni
panlulupig ang 14 anyos na biktima kaning 29 anyos na suspect sa kad mga nakalis na aldaw na diskubre sa nakan magurang kan babae kan makahiling ininin mga kiss mark o hinadukan sa lawas kan babae na nagresulta tangani na magtugaan babae na pigpapatakot siya kan sa iyang chatmate dati na magpo-post kan mga bastos na mga pictures as in video kan babae kundi siya mag-iba magsunod sa kagastuhan kay ni sa entrapment operation kasulma na sundan kan mga otoridad an duwa kan magilingan ini sa syudad kan Tabaco asin maglaog sa mag-check-in sa sarong lodging house digdi sa Banuan kan Malilipot tulos na nag-aksyonan mga otoridad nakahagad nin liabe nakipag-coordinar sa management kan lodging house asin linaw ang kwarto kung saan naabutan ninda ang duwa sa laog kan kwarto kasong statutory rape 4 na counts ang pinagahampangon niyan kan suspect kasabay naman ang mga kaso may koneksyon sa Anti-Cybercrime Act asin posible pang coercion na kaso ang ihahampang kan mga ini kaso banggi mismo nagkaigwanan ng effort ang Malilipot PNP para sa inquest proceedings asin matrayumong na implantar ang nagkapira sa mga kasong ini. Nagdumasi kasi pong biktima na minor, 14 years old. Kaya naman po sa magurang. Sinda po taga Tabaco, resident Tabaco City. Meron po sa kaning police assistance na para bigdi sa suspekta. Actually, ini pong suspekta ipinarecord na po ini sa tuya kaya yung biktima kan sarong simana po sa pang-aabuso. So, kanyan, nag-agda naman yung suspect. At sa po, nagsinulit maglingon sinda. Kaya ikinasura po. So, entrapment operation. So, nakipag-pugit sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5 para sa operation, nagigipuhon. So, ikinasan na po yung operation na bandang alauna ng hapon since yun po ang napagulayan ng suspect na gusto niya alauna magkirilingan sa Tabaco. Then, thunder sinundan ni yung suspect sinundan ni yung biktima tapos sharing sa Malilipot sa sarong lodging house diyan sa Malilipot. Okay. So, nagkasindan sa sarong kwarto. So, then paglaon ng suspect and the victim sa duminig po, nabuksan na rin yung kwarto at rampo tayo ng susi ng lodging house. Si Police Captain Alex Alcantara kan Malilipot. Mientras tanto, BP Henry, sinabi pa ni Alcantara na nagkamit bidan ang duwa sa Facebook lang sa paagi kan paggamit parehas ng dami account asin duman nagkaintindihan asin nangyari na ang mga day dapat mangyari. Yan ang report. Jomar Bian, DCG. Mga tugang, ribo-ribo pong mga bar examinees ang atab na nagluman sa 14 na mga lokal na testing centers sa bilog na nasyon para sa primerong aldaw kan 2025 bar examinations nagigibuhon nintulong aldaw September 7, 10 asin 14. Según ta Korte Suprema, ginibo ang bar exam sinisabay-sabay sa iba-ibang testing centers para gibuhon na mas accessible asin matanos ang proseso. Sa datos kan Korte Suprema, ipighiras ni Associate Justice Ami Lazaro Javier, chairperson kan 2025 bar exams na 86.7% kan 13,193 na admitted examinees ang nag-atender sa primerong aldaw kan eksaminasyon. Siniguro po kan Department of Agriculture na lauman ang padagos na pagbaba kan presyo kan bagas sagod sa masunod na taon. Sigon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, maski nag-itaas ang presyo nin gulayon, sira asin karne, padagos man na nagbaba ang presyo kan bagas dahil sa padagos na pagbaba kan internal market prices. Ini dahil man sa dakulang rice production.
sa ibang nasyon, partikular na sa India as in Vietnam. Apera digdi, nahiling man ang epekto kan pinapautob na temporary rice importation ban. Siniguro niya na ang farm gate price kan paroy kan mga lokal na paraoma dahil masyadong maapektaran. Dagdag pa ni Demesa na maski may ultimate o may automatikong papaabot na bagas, hali sa ibang nasyon, nagpuo naman ang anihan kan Agosto para sa early planter sagkod ngunyan na Setyembre sa Central Luzon. Iba pa niya tong mga bareta, bilog pantiwala ni bagong henerasyon, party list, Representative Robert Nasal na maresulta nin tunay na reforma asin makortar sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways ang mga lakdang ni Secretary Vince Dizon. Panginot ay pinag-unambitan ni Nasal ang direktiba na courtesy resignation ni Dizon sa gabos na official kan DPWH. Suportado man ni Nasal ang pagsulong ni Dizon in habang buhay na ipagbawal ang pagtransaksyon sa gobyerno kan mga kongresistang mapapatunayan na guilty sa pagpapautob nin ghost o substandard na mga proyekto. Tinawanin doon ni Nasal na malinaw ang mensahe kan aksyon ni Dizon na daiko konsintihon ang korupsyon asin kapalpakan sa DPWH na sarong importanteng ahensya dahil ang digdi. Siniguro ni Nasal na sa indang babantayan ang implementasyon kan mga direktiba ni Dizon asin tataparanin mga kaipuhan na propestong ley na masuporta asin magpapakusog sa tamang paggastos sa pundong nakatagama sa proyektong pang-infrastruktura. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal asin sa lado nasyonal. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan nagkaperang patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Saro na pong santo pon kasudma September 7, 2025 si Carlo Acutis, sarong 15 anyos na Italianong teenager na binansagan bilang God's influencer. Sa sarong canonization mass na pinanginutan ni Pope Leo XIV sa St. Peter's Square sa Vatican City, si Carlo nagadaan kan taon 2006 dahil sa helang na leukemia. Midbid siya sa iyang hararom na pagtubod asin paggamit ng teknolohiya tanganing ibariwas ang debosyon sa Eucharistia. Sa amay na edad, nakabilog siya nin website na nagdudokumento nin sobra sa sanggatos na milagro may kinaraman sa Eucharistia na pag-araman na duwang milagro ang minidbid kan simbahang Katolika na pinagkonektar kay Carlo. Enot nang nagrahay nin sarong aking Brazilian gikan sa rare pancreatic disorder asin ang milagrong pagrahay nin sarong estudyanteng Costa Rican gikan sa grabing head injury matapos ipangadji sa panteon ni Carlo. Sigon sa iyang ina na si Carlo, sarong normal na aki na mahilig sa video games asin soccer, alagad may bukas sa puso para sa Diyos. Hinangaan man si Carlo dahilan sa iyang pagiging bukas palad asin pagiging deboto sa simbahan pon kan aki pa ini. Ibinugtak ang sa iyang lawas sa Assisi, Italy sa harong ni San Francisco de Assisi kung saan siya nakalubong na nakasulog nin Jenas sneakers as in Hooder arog kan sa iyang pangoral daw na bado. Pigasabing ang kanonisasyon ni Carlo simbag kan simbahan sa pangapudan kan makabagong kabanalan sa tahaw kan modernong panahon lalo na para sa mga jóvenes. Inumaw kan grupong Philippine Consumer-Centric Traders Association ang propestong lakdang sa Kamara de Representantes na ibaba sa 10% and 12% na value-added tax. Sigon kay Carlos Cabuchan, presidente kan grupo na dakulang tabang ang pagbaba kan buwis dahil sa direktang namamatian kan parabakal ang pagbaba nin presyo kan barakalon. Sinabi niyang matitipid kan mga konsumidores dahil may hababang VAT o anhababang VAT magagamit sa ibang bagay na magkakatabang sa ekonomiya. Ang 12% VAT kan Pilipinas masalangkaw kay sa sales tax sa Indonesia na 11%, Cambodia 10%, Singapore 9%, asin Thailand 7%. Sa propestong lay nagtutubod si Batangas Representative Leandro Liveste nan masababang VAT magdadalanin 75,000 na saving sa lambang pamilya kada taon. Business News. Aramon ta daw mga tugang ang health news kasabay si News Director Mar de la Cruz. May kinaraman po sa kada 35 segundos daw saro ang nagagadan dahil sa pagkamundo. Sigon sa mga eksperto. News Director Mar de la Cruz sa istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang pagkamundo o loneliness as in social isolation may halangkaw na impact sa salud. Sigon sa mga health experts, pwedeng madugangan kini ang peligro sa helang sa puso, stroke, high blood pressure as in diabetes, siring man, memory loss, dementia, Alzheimer's, depression as in iba pang mental health challenges. Dinagdagdag ang World Health Organization o WHO na sarong persona nagagadahan dahil sa pagkamundo sa kada 35 segundos.
Alagad may pagi para maibitaran o mabawasan ng mga kasong ini. Sigon sa mga eksperto, ang sadit na lakdang na koneksyon makakatabang. Karuman sa naning pag-reach out sa sarong amigo na nangaipuan sigon pa sa mga espesyalista. Dakol na social interaction in sarong individual, nakakabawa sa peligro na madanyaran ang brain health, physical health as in and mental health. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Thank you pa rin, Mar. Mientras tanto, ramot ang report sa kabugtakan kang panahon kasabay si Alexis Rivivar. Opo, para po sa ito yung nagiging kamugtakan ng panahon, hunyang petsa 8 ng Setyembre, araw ng Lunes. Asahan niya to na makamati kita dito sa Bicol region ng bahagyang mapanganuron, sagkod sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulong pag-uuran o pagkikilat at pagdaguldol. Bali sa ngunyan ay nasa monsoon break tayo, kumbaga expected natin ang maaliwalas na panahon dahil ang prevailing weather system na tuon yan ay itong ang easterlies o ang maarinsangang paros na sa sirangang dagat Pasipiko. Yun nga, as I mentioned, ito ay dahil tayo ay kasalukuyang nasa monsoon break. Kaya asahan natin na generally fair weather ang mararanasan sa buong Bicol region. Ang agwat ng temperatura ngunyang aldaw tigatayang maabot ng 26 to 31 degrees Celsius, particular sa probinsya ng Albay. At sa ngunyan, wala naman tayong tigabantayan na LPA or bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility. Although tinatrack pa rin natin itong yung tinawag nating si Lani na bagyo. Pero ito ay parayo na. Tiga-track lang natin dahil nasa boundary pa natin, pero hindi naman ito magka-epekto sa ating bansa. Bale, yun po ang ating weather forecast. Hindi po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang 6:40 na, oras po sa Pilipinas. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron
Enterprises Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 15 mga tugang bago po magabot ang alas 6, alas 7 ninaga. Dito po sa tuyang programa. Para po naman sa mga mahilig na mag-inom nin alak, magkaon po nin taba o piyesta ngunyan dyan sa Daraga Albay. Tabi, mag-ingat sa mga sobrang matatabang pagkaon dahil lang po yan pwede na pagikanan nin fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga hilang na darakon ay kamahilig na mag-inom nin alak o kaya masubrahan ka sa kakaon nin pagkaon na mga matataba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magmangata, ikay pan po na sabayan ng proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin protection kan atay. Yan po may Silimarin hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag ka iyan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral da para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga butika nationwide. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Mag-ingat po kita mga tugang sa mga pagmumotor na alanganin, ano? Kasi bago sa report ni Pading Al na armaryo, nagadan po sarong persona na tinamaan o kaya may kabanggaan na kapamotor
Diyan po sa Maslog area, Storyang- may partikan barangay Makaradat, ano. Kaya si mas po kita, dahil ko masabutan kung nata ta naghidali ani bata na mga kababayan. Kung may kapag nagmumotor ka baga, permi kang daog, di ba? Makabangga ka o mabangga ka, permi kang daog. Mag-ingat po kita, mga tugang dakulong pong aksidente sa motor ang nangyari po sa satuyang palibot, ano. Aputunta daw si Manong Rick kung kumusta ang record ninda sa mga motorcycle accidents digdi sa Albay. Manong Rick? Hello, Manong Henry. Oh, pasensya ka Good na. An acting Apo. aksimo chipuda sa traffic ka. Ikaw pa sa traffic ko niyang kang probinsya? Iyo po, sabi. Opo, okay. Kumusta ang konpo nindo ang accumulated reports nindo sa aksidente sa motorsiklo ta? Kadakol pa rin ka na aksidente ngunyan imbiltang motor. Iyo, mas nagdadakol siya. Kundi ang pinaka-record, Manong Henry, yaon sa, yaon sa tuyang PNP. PNP Albay? Albay Oo, PNP? Piga solusyonan mi po nga ni na pagkaigwang record na tultul, tapi paminsan po, ang nare-record lang dyan, so nagpa-blatter o nare-record kang mga pulis sa mga kada munisipyo. Opo. Pero itong mga day nag-agi sa inda, day minsan nare-reflect. Oo. Kaya kang nakaaging Enero, alos 85% kang aksidente digdi sa tuya, puro motor. Iyo ano? Digdi sa Albay. Opo. Kaya pati ang actually pati ang DOH kay naalarma naman. Oo. Dahil dakulaon na porsyentahe kang nagagadan sa ngunyan, bako sa Motor. puro sa motorsiklo tabi aksidente. Grabe ano. Opo. Ano ang pantabi? Ano ang sa indong kuan? Ano ang kausa kung may mga nangyaring aksidente sa motorsiklo? Medyo masaklap ta nagagadaan ang biktima. Awan mga nakasakay. Iyo nga ni Manong Henry, sa mga nahiling ning kausa ining kwan po, ining number 1, ining edukasyon kang mga driver, na desinda dapat pwede mag-overtake digdi baga po sa sa tuong parte, kang maarin man na lunadan. Lalo na kung mas dakula sa inda. Kadakla na beses nag-overtake sinda sa tuo, tamadali baga maglusot tabi ining mga motorsiklo sa gilid. Oo. So, yan ang nangyari. Dahil halapad na ang kadaklan kan sa tuyo yung mga tinampo, so yan ang ibuninda, which is pinakadelikado po sa gabos. Pangadwa kang sa tuyang nahiling, halapad ang sa tuyang tinampo, and then barato ang motorsiklo tabi, Manong Henry. So, kadaklan na mga tao sa ngunyan, igwang motorsiklo, maski nga niyang iba day pang lisensya, nagmumotor. Iyo. Nagmumotor po. Naiko. So, iyan ang mga kausa digdi sa tuya. Kapabayaan kang mga tao mismo na magkaigwang disiplina sa maneho tabi, Manong Henry. Di ba ang motor? Although ang nangyari kaya ngunyan, Manong Rick, ang right lane, iyon ang overtaking area. Tama iyon ang observation ko ita. Paminsan sa mga slow moving, lalo na ibang mga trucks, yaon sa tahaw kan tinambo, di ma-overtake ka sa tuo. Iyo nga ang nangyayari, Gabi ko na Henry. Pero sa Di ba kita mga drivers na pag slow moving kita, maluy ang dalagan ta, dapat nasa right lane kita, outer right lane, kun four lanes, kun two lanes. Nasa right lane tabi kita pag apat na linya, pero ang overtaking tabi dapat sa wala Yan. Kaya lang ngunyan, namamali siya kung overtaking sa tuo. Overtake digdi sa tuo, opo, bawal po sa tuo sa tuyang nasyon. Oo, siguro, nahiling mo man ang overtaking sa tuo. Iyo, diba? Tamaluya, so, nasa tahaw, maluya ang dalagan, kaya nag-overtake kita sa tuo. Tama? Iyo tabi, lalo na sa mga highway ta sa ngunyan, iyon nangyari. Ay, nako. Ngunyan pa lang naaga, hala akong 3rd district, pag pasiring ko, dyan sa may ining Kamalig bypass road. Oo. Nag-overtake sa sarong motor, digdi sa
wala di tama siya. Oh, tama so, siya. naman, nag-overtake di sa tuo. Di halos magsalpukan sinda pag abot sa isang truck. Yung bigasabi tayo. Oo. Ay, nako. Basta mga makaskason. Garapin may darang dugo. Puro naghidali baga pag rush hour man. Oo nga ni. Pero gari dapat gayod sabi ko nga ni, pag ako mga 10 years akong nagmotor tabi manong Rick. Salamat na kita naka-enkwentro ka araw ka na aksidente. Iyo tabi. Tapos ang kadaklan sa ngunyan po na nangyari sa motor, puro head injury ang kausa kang pagkadan sa tuyong mga kababayan. Di ngunyan pa sana pala naagamin. Iling dyan sa may maslog so report ni Al na armaryo. Gadan so saro na kasabago. Gadan so kwan. Gadan so sarong taga maslog. Nagbanggaan sinda sa taho kan tinampo. Maiwason ang tinampo dyan sa may Makaradat area, sitio Makaradat. Yung nga Manong Henry, ang pigigibo tabaga, pigistriktuan ta sa mga, lalo na sa mga motorsiklo, lalo na sa to yung mga polis, ini mismo ang mga piga-plug down, pigiling ang rikisan, mga papeles. Pero despite of that, piraraya violations, piraraya ang lakulang violations sa mga paramotor, tabi. Ganida cool na. Kansarong Aldao, anong Aldao do ito? Yan sa may San Fernando, Santo Domingo, may nagbanggaan man na do. Ang distansya kan do, pagbanggaan, mga 30 metros. Pagsalpukan kan do. Susaro na lalaki, plastado sa tinampo. Ay, nako, sabi ko. Kaya nga na rumduman ko itong gusto kong idagos itong kwata. Siguro itong edukasyon sa on the air. Patungkol digi sa road safety. Sana idagos mi po itong ngunyan bago pa magtumbay ng taon. Tangani na mas maidukaran po sa yung mga kababayan, tabi Manong Henry. And then siguro itong mga may violation, ipapadagdag ta duman sa ipa-amendartan sa tuyang ordinansa pag nag-violate ka, igwang education na aspect na gigibuhon bago ka giraray makamaneho, tabi man. Iyo kaya. Paminsan makangiri ang nagmumotor, nakainom, minabangga sa poste, naiko po. Okay, asub na sa record na nakaabot sa imo, mas halang ka ang kaso kan motorsiklo kumpara sa auto, sa wheels vehicle. Iyo tabi, mas halang ka siya. Kaya lang ang repository kang gabos na yan, yaon sa PNP tabi, Manong Henry, ang records. Ipa-research ko tabi naman. Okay. Salamatong tabi, Manong Rick, Thank you po, Manong Okay, Henry. thank you, alright. Rick Mendoza, mga tugang pamayo tabi kan traffic division kang public safety digdi po sa Albay, and siya man ang acting AXEMO chief, may kinaraman dyan. Tas kasabago so report ni Al na armaryo, mga tugang nagbanggaan sa duwa, gadan sa saro. Mga daing disiplina, sabi ni Romar Nerves, dahil nag-agi sa proper training, mga mahambugan, yan ang rason kaya dakol na aksidente sa dalan. Nadamay sa mga tultol na driver digdi sana sa mayon drive sa ginubatan, dakulon daw ang mga wara lisensya, wara pa helmet. Naiko po. Paano daw yan? Kansarong Aldao, dyan sa may uning terminal going to alternate road. So, sarong motor, kotse na hiling ko, paliko sa SM. Nahiling ko na ang signal light Tapos may nakasunod na motor, biglang nagtuo sa motor. Pagtuo niya, patutuo man so takkotse, so sedan, ay dit pang magbanggaan naman sa right lane. Kaya ay do na to, sana po ako kaya pig-emphasize ko ini, na dapat po mga tugang maiwasan ang aksidente kaya kung kaya nga nang aksidente taday maiwasan, pero kung kaya mo pong iwasan, maiwasan po yan. Di ba? Kung kaya mong iwasan, kayang iwasan yan. Good morning kay Madam Teresita Magas. Yan. Good morning. Good morning, Mr. M. Nata madiklum dyan sa may part ng Rawis Arimbay. Starting dyan sa may Rawis, starting dyan sa may Neda,
Starting dyan sa Mayneda. Lahat ng una. Di ka magro dyan, Nawela. Madali lang. Starting dyan sa Mayneda. Ay, naputol ko sa apod ni Noel. Madali lang. May gawa pasensya. Madali lang nga. Papod ka. Tabasawan ko lang in na text ni Mading Jen. Sa Mayneda. Sa Mayneda ba yan? Alat ko na lang. Sa Mayneda. Tapos, sa tricycle, nasa inutan mi. Wara ilaw. Nasa gitna pa. Habo magilid. Nata daw may time. Ano ito? Nata daw may time. Pero beses na akong nakaagi dyan sa Banggi. Kaya Mading Jen. Nagpara uli kang Banggi. Di magparalakaw na Banggi. May napag-aruga sukad mga panahon. Di ka magparalakaw. Maguli atab. Diba? Oo. Baka madiklom sa tint ka na auto mo. Kaya madiklom mong pag-iling mo. Hello? Hello, good morning. Good morning. Siguro maiwasan tan kung ang proseso kang batas na pag sinabi bawal. Oo, correct. Nakulong may mga pulis, may pera de los obos, aram ng bawal, dahil manindapik sisita. Oo. Siguro, ang point of view tadig di Arkene, kung alambawa na sala sa traffic code, dako po, titikitan, tanganing gabos yan na nagbayular, kung magaw, painukaran. Palagi baga, paulit-ulit kita kan, ikaw siguro naka-experience ka naman ka na biglang overtake ka. Ata na. Oo. Mina-shoot na sa to, tapos biglang minawala. Naiko. O di pa masaklap. That you can turn right anytime sa mga kanto. Oo. Pag mahalaw ka na, yan na sa motor. Iyo ba totoo ba kaya Totoo. di ba? Nailing na nakasignalet ka na, overtake ka pa. Correct. Utak kita o baga, yan na, yaw mga dakulong kitang pulis sa luwas. Kaya lang, ang problema ka, kung bako man ang kuhin ka LTO, dahil man yan makadako. Yeah, correct. Diba? Okay. Ang point of view naman, parahon mo, karaman mo na sala, dahil ka mandadakopon. Diba? Yeah. So, idukaran mo lang. Opo. Tapos, nakulong na kita din nangyayari. Nakulong motor. Nakulong ng motor tadi bigay na kita Vietnam. Ay na, iyo, totoo talaga. Dakol man ang baratong motor mo niyan, kaya madali una sa namag ko. Nag-uulog ka, bulan-bulan kay 1.5, may motor ka na, di ka pa makuha. Yes. Oho, okay. Sana, dumang kita sa proper way na kung sala, i-apprehend, tanganing gamos siya, na idukaran. Oho, okay. Sige, Migo. Salamat sa reaksyon. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. O ingat po kita ha sa pagmumotor. Tamay nagadan pa sana po kasubagong kaso itong report ni Al. Ingat po kita. Relax lang. Magkaparahidalit. Ang problema po yan. Baby, when I met you there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't help. Mga tugang, salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapotig di po sa DCG. Sabi ni Mading Jen, iningay ang time na mag-grocery in Paligaspi hapon, mga busy na baga. Punduhan mo tabi ako, Mading Jen, ha? Punduhan mo tabi ako, iyo. Punduhan mo tabi ako. Sige, bala ka. Sige. Sige tabi. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabuhay, ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you. God is good all the time. I love you all. And we rely on each other. From one lover to another. Kayo po ba
ay may katanungan sa PhilHealth, makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Red Horse Super